Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut tungujortoq imatut ittusuliarissuara aallaqqaammut. Dior Pore Minimizer atorlugu kiinnama qeqqa tarnutissuara. Taavalu Rimmeliminngaanneersoq aamma sinneranut tarnutissallugu. Primertuaannarama primerlunga aamma aallartippara, uani e.l.f.-iminngaanneersoq atorpara taavalu isinnut qalluma tungaanut tamaat tarnutissallugu. Taava taamaasereeruma MAC-iminngaanneersoq Paint Pot atorlugu piareersassuakka isikka. Techniciminngaanneersoq una qalipaat qorsorpaluttoq peqittarfiup tungaanut inissippara. Taava qalipaat qorsorpaluttoq tungujortortalik turquoise atorlugu isima aallartiffianut inissippara. Taavalu tarninngoriartuaarlugu tulleriiaarlugit. Taava qeqqani uani inissippara tungujortoq taarnerulaartoq. Taamaasereeruma aamma tungujortoq taartoq inississuara. Qalipaatinik nikiffiga kusanarninngorumallugu amimma qalipaataata assingajaani qalipaatigoriarlugu, una Naked-iminngaanneerpoq, qalipaallu Naked. Taava qalipaatit sinaanut uunga inississuutissuara, una takisuujutippara takusinnaaniassagassiuk qanoq sivisutigisumik isit ataaseq suliarisarneriga. Taamaammat qanoq iliorpiarnersunga uani isiginnaarsinnaavat. Uani qalipaataa amigariusakkakka tunguusaq uani tigoriarlugu immaralaannguakkaarlugu qalipaat inissinniarsarivara anginaarnaveersaarlugu, annertusiartuaarusaartillugu arriitsunnguamik. Qanoq sivisutiginersoq takusinnaaniassagakku akulerussuineq pingaartorujussuugami qalipaatit sakkortuut atorlugit, taamaammat uani killunngilara, sukkatsinngilara takusinnaaniassagassiuk qanoq sivisutigisumik uanga akulerussuisarnersunga. Taava isikka illuttut imannak pigakka ima naammassigallarpara, taavalu gel lineri tungujortoq uani atorpara, tungujortorujussuuvoq. Uani sukkasoorujussuanngorpara, takusinnaaniassagassiuk teknikkera qanoq ittoorpiarnersoq, arriitsuaraagutta puigornarsinnaasarami. Uku qalipaatit nakkaalaartaramik nakkaannikut makeup wipemik peeriarlugit. Taava imannak isikkoqassaaq, stregereerlugit piareereerlugu, taava foundationertarnera qanoq iliortarnersunga iluamik paaserusukkukku linki ataani inissinniarpara. Tassani foundationertarnera qanoq ippiarnersoq takusinnaavat, uani sukkasoorujuunngorlugu takutiinnarpara misigisimagama isit pingaarnerusut. Taavalu MAC-iminngaanneersoq Pro Longwear Concealer atorlugu highlighteriuvunga isima ataani qingama ingerlaartarfiani, nalinginnaasumik highlighterisarfinni. Taava uani Dioriminngaanneersoq qaqortoq mascara atoriarlugu. Taava tungujortoq waterproof uani aamma atorpara tungujorniassammat qernertortaqannginniassammat. Isima ataa ersarissarniarlugu tungujortoq taarnerpaaq atornikuusara uani isima ataa tamakkerlugu atorpara akulerussuulluaannarlugu. Taava stregi tungujortoq pigisaq arlaat atorsinnaavunga, uani atorpara Scandaleyesiminngaanneersoq 009 Blamed Blue. Taavalu isima sinarpiaaniittoq tungujortoq taanna qalipaat atorlugu, taava stregereerama aamma mascararpakka ersarissiniassammata. Aappaluarfaarimmi singorsarpunga misigisimagama toqungasorujuullunga aamma nuassuup kingunerisinnaavaa taama misigisimanera. Taavalu contourilaarlunga annikittoralaannguamik, qanormaa amera uummarsaqqilaannginnarlugu. Taava nalinginnaasumik puuertarfikka puuissuakka uani kiinara tamakkerluaannarpara, amera eqqumiissalikaarnermik nuassuarmut immaqa taamaakkami. Taava taamaaseriarlugu highlighterpara suli uummarissaqqinniarlugu kiinara highlighterlugu isit aallartiffiat qaamasumik, kiinaq assut uummarissisaramik. Taavalu ima isikkut naammassivoq. Liiperpunga aappaluartoq qaamasorujummik, illit nuannarisat atorsinnaavat, takusinnaavat isikka sukkulaajusartai sukkulaajusarujussuanngortut. Aajuna imannak aallartippara, isikkoqarpunga, naammassigama imannak isikkoqarlunga. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguuniarna, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.